Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej coob tus yom, uas ntawm no kuv Theej Qha rov qab los sib ntsib nej dua thiab. Hmo no kuj yog ib hmo uas kuv zoo siab kawg nkaus thiab kuv uas kuj mus tshawb fawb ntau qhov lus coj nyob rau hauv YouTube coj los tham rau ib tsoom phooj ywg txhua tus thiab. Qhov teeb meem kuv yuav los hais me ntsis no ces kuv los hais ntawm txog Maiv Xis Xyooj no yom, tus Maiv Xis Xyooj uas lawv uas tej zaum nej cov phooj ywg txhua tus yeej paub thoob txhua qhov chaw nej yeej paub lawm tab sis os kuv los hais no ces kuv kuj los hais rau cov tib neeg uas thiab cov tib neeg uas txij nyiag nyiag luag tej txhua yam txhua tsav mus tso YouTube no yom, ces kuv ho tau pom tau na tus muam Maiv Xis Xyooj no nws kuj sau tau ib co nkauj tshiab tam sim no xwb yom. Ces nws qhov muab tso rau hauv YouTube kuj tsis tau pes tsawg hnub no xwb ces kuv kuj pom mus tshawb fawb saib rau hauv YouTube ces kuj muaj ntau leej tib neeg os kuj muaj nws cov nkauj coj los rub coj los tso rau hauv nws lwm tus tshooj YouTube lawm, kuj tsis tau muaj kev tso cai los kuj tsis paub thiab. Qhov ntawd kuv xyov lawv tso lawv puas tau uas hu điện thoại los yog tias hu xov tooj mus nrog Maiv Xis es kom Maiv Xis tso cai rau lawv thiab. Qhov ntawd kuv kuj tsis paub li tab sis kuv uas mus saib YouTube ces kuj muaj Maiv Xis cov nkauj tawm tshiab qhov tau ib hlis no xwb yom, ib hlis ob hlis no xwb ces ib hlis no twb tsis tau ib hlis thiab qhov tau muaj 20 ntau hnub no xwb ces lawv twb muab rub pawg lug coj mus tso rau lawv tshooj YouTube lawm thiab. Li ces kuv hais rau cov tib neeg uas no na yom, txhua kuv hais rau cov tib neeg nyob feem coob uas cov uas rub Maiv Xis cov nkauj ntawd ces nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no xwb yom. Ces kuv hais rau cov phooj ywg txhua leej coob tus uas nej nyiam nyiam mus muab luag tej nkauj coj los tshooj duab es muab coj tso rau saum fuab saum cua tso ntawd no yom, nej xav tso los kuj tau thiab tab sis vim rau qhov uas yog lawv cov nkauj qhov tawm tshiab tshiab no ces nej ho xob muab coj los tso thiab. Vim rau qhov lawv uas poob nyiaj poob txiag los poob tswv yim dag zog mus tsim tau ib txoj nkauj no yom, kuj tsis yog tias yog lawv khaws dawb tau thiab. Nej tsum muaj siab xav thiab es kom coj zoo thiab coj tus thiab yom. Ib txoj nkauj no hais rau uas piv txwv li uas kuv ntag tus ntiag tug mas kuv paub li tias lawv ntaus suab music rau ib txoj nkauj xwb lawv twb yuav 500 txhiab nyiaj Nyab Laj na, 500 txhiab lawm, twb tsis tau teev uas tus nqe uas yus mus thaij mus ub mus no thiab. Li tsoom phooj ywg txhua tus nej ho xob nyiag nyiag lawv cov nkauj coj mus rub coj mus tso rau nej tshooj YouTube lawm na. Kuv los ntsib nej no xwb, yog nej ua leej twg tseem xav nyiag lawv cov nkauj coj mus rub rau nej tshooj YouTube ces nej yuav tsum thov txim tus tswv ntawd kom nws txaus siab thiab nws pab nws ua no yom. Ces kuv los ntsib nej no xwb es tsoom phooj ywg uas nej nyiam nyiam nyiag lawv cov nkauj coj mus tso nej tshooj YouTube ces nej ho xob xav li cas thiab. Tseg los txoj kev ua neej nyob yus tsum khwv thiaj tau noj na, yog tsis tau tias muaj ib yam dab tsi tias nyob nyob ces tau na, ok. Txhua yam txhua tsav nyob rau ntiaj teb no ces yog yus xav tau no ces tau khwv no, xob tej nyiag nyiag lawv tej nkauj coj tso ces yus yog ib tug neeg txwm koj yus tub tseem nci mus siab pes tsawg los yus nkaus li koj nyias tub sab no yom. Txav li no mus kuv tsuas hais rau kuv cov phooj ywg txhua leej coob tus nyob rau ntiaj teb no kom nej tseg txoj kev uas nyiag lawv cov nkauj coj tso rau nej tshooj YouTube lawm. Nej yuav tso los tso tab sis vim rau qhov lawv cov nkauj lawv tso tau ib ob xyoos ces mej muab tso tau kuj tsis ua cas tab sis lawv qhov sau tau tawm tshiab tshiab tau ib hlis ob hlis ob peb hnub hnub no xwb ces kuj muaj nyiag coj mus tso rau nej tshooj lawm ces ua rau lawv kuj ua tsis tau noj mus thiab lawv kuj, cov tub ntxhais hu nkauj lawv kuj hu tsis tau mus thiab, lawv mus tsis tau deb no yom. Ces nej ho muaj txoj kev xav thiab nej ho hlub tshua txog thiab. Yog nej nyiam no los nej ho pab nias subscribe hais tias nej ho pab nias like pab lawv saib caum saib mus xwb ces qhov ntawd yog thiaj qhov txhawb dej siab ne. Ho yog tias nej ces muab đào loa coj tso nej tshooj YouTube xwb ces nej coj mus tshooj duab rau xwb ces ntawd ces kuj tsis tau dab tsi lawm. Nej xav ua YouTube khwv nyiaj ces nej yuav tsum ua kom yog yus ntiag tug no yom. Ua tib neeg nyob ces yog txhua yam txhua tsav yog yus xob nkees thiab yuav tsum ua yus thiab es xob mus nyiag lwm tus li lawm. Ntawm no kuv Theej Qha no los hais li no xwb, yog tias nej txhua leej txhua tus tsis txaus siab no nej comment rau qab tuaj rau kuv thiab. Kuv los txaus siab txhua leej txhua tus rau hauv nej txhua leej txhua tus tej lus tuaj rau kuv los kuv yeej txaus siab lug na. Thiab kuv xa rau Maiv Xis Xyooj thiab yom. Koj cov nkauj qhov tawm tshiab xwb ces kuv hais rau koj na tus muam Maiv Xis Xyooj na, koj cov nkauj qhov tawm tshiab xwb ces koj ho xob muab rau lwm tus coj mus tso rau hauv lawv tshooj YouTube thiab. Vim rau qhov koj qhov sau tawm tshiab xwb ces lawv mus saib Ces lawv ho saib lwm tus li thiab cov kuj ua rau koj cov nkauj nws koj ho ua tsis tau mus lawm. Peb ua no mas yuav tsum poob dag poob zog thiab poob tswv yim los yog poob nyiaj txiag na yom, ces yus ua los yus txhob tij tso cai rau lawv tso thiab yus tso los tso tau ib ob xyoos tej lawv tso mam tso na yom, tej zaj yus qhov sau tau xwb ces lawv ho muab tso rau lawv tshooj YouTube ces yus ho ua tsis tau mus thiab na yom. Ces hnub no kuv thiaj qha rau sib ntsib li no xwb, muaj dab tsi nej comment sab hauv qab kuv tshooj YouTube no, kuv mam li rov qab los teb nej lus dua. Li no xwb peb mam sib ntsib dua rau lwm hmo na yom, hmo no kuv kuj nkees thiab ces tham li no xwb, nyob zoo.